Action. Just like that. Just like hello pero. Just like that. Milo yan do. Ibeche kamo pagkahawin ng siya. Ibiyan mo kamo bay pa ng siya. Tingka kay chumo. Yan pa mo. Tingay lo na hotel lo bay ini lai ni. Ilupo jojo ka. Mo ay ka pa sa. Nang beche chiveng gutta. Nang chumo sanlon gunda. Nang ruk. Nang peje. Ai peje mo. Itil ruk to song chu ki dile mo. Som chuang a ting to. Ilan fe pian song ta kan me nge. Nang re ka ting ku ilon te lo jong ta ya ilon te chia iol pa min lon ti lo ma la ka lo te thui ti ta le ta pa. Oi pam ku ngai ilon na te lo da lo. Lo ta lo ka ti lo. Bok pa tilaw. Ki dang shi. Chắc mà đi. Ba chơi ăn kinh quá ta ta. Chang le ti lo. Don't do like this. Kadin min su. Ari food. I kataray. Emmanuela, don't try me. I kitiriu. Talan ni mo. Em phải nghe là. Asi diriwar. Bye bye chơi cho. Coi ai bây giờ là kinh nghiệm kia. Bye bye mấy mấy cho. Asi remote ka. I don't like me. Ya te pega. Itu don't do like this. Isomero. Antara. Isomero. Me undara.